Әу! Не істеп тұрсың екеу? Ой, братан, бүгін дәрігерлер мейрам. Алып қойық кесеш. Әу, қайда қалып қойған? Қоғасың ба? Жұмыста жүрген адамын мен. А, болдың да, сенің орныңа мен алысам. Әу, ақымақ, сен де жұмыста жүрген адамсың. Әу, одан кейін анау тос беретін кезде адамдарың атын екен түсініксіз айтасың. Енді, братан, өздері солай жазып берді. Солай оқыдым. Главное, өздері түсініп алды ғой. Әй, мен саған адам құсап айттым ғой, бүгін арнайы дәрігерлердің мерекесі. Әй, сен неге денсаулық нашар болсын, сол үшін алып қояқ деген не сен? Енді, братан, адамдардың денсаулығы нашар болса, дәрігерлерге қаралады. Қазір медицина барлық ақылы ғой, бай болсын дедім де. Әй, топас, тойдың басын қалай бастағаныңды білесің ба сен? Әй, сен неге сіздер 10-15 жыл оқып, 100 мың тенге айлық аласыздар, мен дым бітірмей, бір тойда 200 мың алам деген десең, одан 200 мың деген ақша қайдан ойлап? Барлық серияларын ивиден көр.